Resientemente nos a konosé un desaroyo sumamente importante, asta peligroso riba nos pais, kaminda ku Parlamento den su mayoria a baha un minister den funshon. Trata di Minister Endy Croes. Pero Michael Williams nos a aserk'é pa asina nos haña su reakshon. E ta biba aki na Hulanda pa asina mira kiko ta pensa di e último desaroyonan ariba nos isla. Mi ta kere ku tur hende ku por sigui polítika di serka tabata sa kaba kiko ta di spera i mi ta kere ku bo mes ta mira e friends and family e set pa hòrta e pais ku yama Aruba. E nan no tin rèspèt. Nan tin den nan gene, nan tin e forma di kere ku ta nos ta manda, ta ken nos ta, ta ken nos ta. Ora ku bo no tin rèspèt i ora bo disidí ku tòg bo ta pone un minister asina ei, e ora ei mi ta puntra mi mes na 2016 ora ku nos a bin ku e fundashon Nos Aruba i ku nos a buska firma den tur bario i nos a bisa ku nos ta para pa transparensia, kontra korupshon i pa bon gobernashon. Si bo mira kiko a pasa den parlamento, mi mester manda un pluimpje pa esnan di rais ku porfin nan tambe a kita nan bril i palu. Porfin nos por a mira ku nan a demostrá nan grandesa ku esaki no por. Awa a pasa hariña i p'esei mes mi por bisa mi por aplaudí esnan ku a tuma e desishon ku a tuma e dia anochi ei. Dus Aruba por a lanta i mira ku berdaderamente e kambio, e kambio pa e elekshon aki tambe ta na bista i mi ta kere ku ayer anochi mi por a mira un reunion di partido mep, ayer anochi mi por a wak un reunion di partido mep i mi por bisa esaki. Tristo pa mira kon prome minister ainda ta papia di ta sostené bagamunderia, ainda ta papia ku ta sostené korupshon i ainda ta bisa ku e ta pone Endy Croes riba lista pa e elekshon benidero. Mas aun bo por mira kon leu nos ta pará di hustisia. Rokochon, Rokochon, minister di hustisia ta duna i ta bai dilanti i ta defendé lokual ku ta malu. Berdaderamente e hustisia na Aruba a mustra kon nan ta hinká den otro, a mustra klaramente ku nan no tin rèspèt pa pueblo i laga mi bisa esaki, nos awor aki ta na Hulanda i Evelyn Wever-Croes sa dikon i nos no a kaba ku nan ainda. Pa mi bisa lokual ku mi sa ku ni seis siman ku Endy Croes ta minister ya kaba su dede largo ta den fechorianan i fechorianan ku nos tin prueba di dje, fechorianan ku nos a alerta hustisia, pero ora ku bo ta tene prome minister bin dilanti i bisa ku Marisol a haña un trato speshal i Glenbert no haña e trato ku Marisol a haña, i ora bo tin ku puntra bo mes, prome minister bo no tin bèrgwensa? Mi ta kere ku si parlamento berdaderamente ta funshoná, nan mester a puntra un aanvullend i baha e prome minister na e mesun momento, pasobra e ta minister van Algemene Zaken, e ta verantwoordelijk p'e tent, e ta esun mede verantwoordelijk pa tur e bagamunderianan ku tin, i esun vrouwelijk ku ta den e bòmbòshi aki huntu ku Endy Croes ta sali fe den su kas, fe den su neishi. Mi ta spera ku ora ku nan bai buska Vrolijk na su kas, pa nan no hasi lokual ku nan hasi ku Marko i pa nan tapa kara atrobe di un ku a hòrta. Ta meskos ku ora ku su yu tabata den e fechoria bandi hotèl, bibí i drogá. I hustisia a purba di tapa. Landsrecherche ta un verlengstuk di mep. Ta Williams ta papia kinan. Landsrecherche, meneer Maduro, mi sa si mi tin ku yama bo meneer Maduro, bosonan ta kobarde. Bosonan tin e pais unda e ta. Bosonan tin e sistema hudisial na werki. Paso ora ku nos a yega bai Landsrecherche pa duna keho kontra duana, kontra polis i ora ei boso ta kore tapa kos pasobra ta mepista. Esaki ta lokual ku tin e pais na filingrina. I awe ora ku bo tende ku nan bisa, no bisa ku ta korupshon, no bisa ku ta roversnest, no laga e makamanan bin bisa ku lokual ku ta pasando ta dimas. Pero kon bo ke yam'é anto? Mi ta kere si nos mira bon ku den parlamento e parlamentaria Gon tabata hopi bon. E tabata breve, su preguntanan tabata al momento i e kontestanan di e minister tabata laga hopi di deseá. Mi sa ku mañan den Solo di Pueblo òf na e radio Top 95 lo por purba di bin ku krítika. No bin ku krítika, pasobra nos tin bewijs i nos ta para testigo di boso bagamunderianan. Nos tin pruebanan di no awor, di bia pasá ora boso a manda kihada pa kima e stukkenan. I awe mi por bisa diferente trabounan ku a wòrdu hasí i ku a wòrdu duná na hendenan pa duna preis i a duna kompinchinan pa asina ei nan por parti e plaka. Nos spera pueblo promé e si elekshon aki no, e siguiente si. Nos ainda ta mira pasobra bo mes a sòpi purá ta sali salo i nos no tin ku kore pasobra Evelyn Wever Croes a kere ke ta tumba gobierno, kore ku su junior partner, abusa, trapa, hasi manera ke el a hasi ku Ricardo Cruz i Red i awe e ke hasi ku Raiz, ku nos tin ku kore laga lokual ku nos ta hasiendo.